melaksanakan, di dalam mengamalkannya, walau di aspeknya mana, walau di bidangnya mana, tidak boleh dipisah-pisahkan. Sebab kita dah katakan tadi, dah bahas Islam itu gabungan di antara usuluddin, fiqh dan tasawuf. Islam itu kalau kita sebut secara umum namanya al-Islam, tetapi kalau kita sebut juzuk-juzuknya timbul ini fiqh, ini persoalan usuluddin, ini persoalan tasawuf. Gabungan usuluddin, fiqh dan tasawuf, itulah yang katanya Islam. Sebab itu dalam mengamalkannya kena ketiga-tiga kali serentak dibawa. Dalam mempelajarinya boleh dipisah-pisahkan. Sebab itulah dalam persoalan ini yang mana kita tidak boleh mengamalkan ajaran Islam secara dipisah-pisahkan. Saya teringat Imam Malik rahimahullah ta'ala pernah berkata, Imam Malik rahimahullah ta'ala pernah berkata, pengasas mazhab Maliki, kata Imam Malik, man tafaqqaha walam yatasawwaf fahuwa fasikun, wa man tasawwafa walam yatafaqqah fahuwa zindikun. Barang siapa semata-mata berfiqh, dia mengamalkan Islam di bidang fiqh saja, tetapi tidak bertasawuf, dia akan menjadi orang yang fasik. Tetapi yang paling berat, yang paling parah, barang siapa yang mengamalkan ajaran Islam di bidang tasawuf semata-mata, soal-soal hati saja dia jaga, tetapi menafikan persoalan fiqh, maka dia akan menjadi kafir zindik. Saya nak ulang lagi kata-kata Imam Malik untuk perhatian kita. Man tafaqqaha wa lam yatasawwaf fahuwa fasikun, wa man tasawwafa wa lam yatafaqqah fahuwa zindikun. Barang siapa berfiqh semata-mata tetapi tidak bertasawuf, dia akan menjadi fasik. Tetapi yang paling berat, barang siapa bertasawuf tetapi tidak berfiqh, maka dia akan menjadi kafir zindik. Sebab itu di dalam melaksanakan apa saja kehidupan kita, usuluddin, fiqh dan tasawuf kena bawa sama. Sebab gabungan tiga ilmu itu yang dikatakan Islam. Saudara-saudari, para hadirin yang dirahmati sekalian, cukuplah saya membahaskan persoalan syariat secara ringkas, secara ijmali kata orang Arab. Kalau secara nak puas kena mengaji di sekolah setidak-tidaknya 10 tahun atau 15 tahun paling tidak, baru kita dapat melihat syariat secara detail. Secara ijmali, secara rangkuman, itulah sekadar yang saya bahas tadi. Sementara waktu sebagai asas kepahaman kita tentang syariat, jadilah sekadar itu. Jadi persoalan syariat sudah selesai secara rangkuman, secara ijmali, secara ringkas. Kemudian apa itu tariqah? Kita kata tarikat. Apa itu tarikat? Ini lagi orang bimbang, lagi itu orang takut. Tarikah itu saudari bahasa Arab, bahasa kita jalan. Tarikah itu bahasa Arab, bahasa kita artinya jalan. Apa maksud tarikah di sini? Apa maksud jalan yang kita nak bahaskan pada malam ini? Iaitulah syariat yang telah ditetapkan oleh Allah, yang ada disebutkan di dalam Al-Quran, yang telah ditafsirkan oleh sunnah Rasulullah SAW, yang mengandung 5 hukum tadi, kita laksanakan dalam kehidupan kita. Yang perintah suruh sama ada fardu dan sunat dah kita laksanakan sungguh-sungguh. Yang perintah larang sama ada yang haram maupun makruh, kita dah jauhkan sungguh-sungguh. Itu yang katakan tariqah, artinya syariat yang baru berbentuk ilmiah, yang baru tertulis hitam atas putih. Syariat yang baru berbentuk ilmu itu tadi dah kita amalkan di dalam kehidupan kita, dah kita laksanakan. Yang wajib dah kita laksanakan, yang sunat had mana yang telagat dah kita laksanakan, yang haram dah kita tinggalkan sungguh-sungguh, yang makruh had mana yang telagat dah kita tinggalkan, yang makruh itu pulang kepada kita. Bila syariat itu sudah berbentuk sikap, sudah berbentuk perbuatan, sudah lahir di dalam perbuatan, lahir dalam sikap, sudah lahir dalam tindak tanduk, itu yang katakan tariqah. Artinya syariat yang berbentuk ilmiah tadi dah kita tempuh dalam kehidupan kita, dah kita laksanakan dan sudah kita jalani dalam kehidupan kita. Umpamanya kita belajar semayang, rukun semayang sekian banyak, ini dia. Syarat semayang ini dia. Yang membatalkan semayang ini dia.
Kita dah belajar tu. Syarat rukun sahabatan tentang sembahyang dah kita belajar. Mana ilmu syariat, ilmiahnya tentang sembahyang dah kita pelajari. Bila nanti sampai waktu subuh, kita sembahyang subuh. Sampai waktu zuhur, kita sembahyang zuhur. Berdasarkan ilmu yang kita dah belajar, berdasarkan ilmu sembahyang dah kita pelajari. Begitulah seterusnya waktu-waktu yang lain. Maka kita sudah berterikat di bidang sembahyang. Kita sudah berterikat di bidang sembahyang. Artinya ilmu sembahyang yang dah kita pelajari itu dah kita laksanakan dalam perbuatan kita, dalam sikap kita. Dah bentuk perbuatan. Itu yang katakan tarikat. Kita belajar tentang ilmu puasa. Syarat-syarat puasa ini dia. Rukun puasa ini dia. Yang membatalkan puasa ini dia. Sunat puasa ini dia. Bila sampai bulan Ramadan, kita pun berpuasa. Kita puasa Ramadan betul-betul selaras dengan ilmu puasa yang kita pelajari. Kita sudah berterikat di bidang puasa. Yang asalnya tadi teori saja, baru ilmiah saja tentang puasa. Bila kita berpuasa betul-betul manakala sampai bulan Ramadan, maka kita sudah berterikat di bidang puasa. Mana ilmu puasa yang dah kita tempuh dalam bentuk sikap dan bentuk perbuatan. Allah kata arak ini haram, judi ini haram, mesti kita tinggalkan. Riba haram, mesti tinggalkan. Kita tinggalkan riba, kita tinggalkan judi, kita tinggalkan arak. Maka kita sudah berterikat di soal di bidang haram. Apa yang Allah haramkan dah kita jauhi. Itu hati tarikah. Itu hati tarikah. Tarikah itu sudah berbentuk sikap, sudah berbentuk perbuatan, sudah kita laksanakan ilmu syariat kita. Syariat itu baru berbentuk ilmu, baru berbentuk ilmiahnya saja. Belum dilaksanakan dalam perbuatan. Belum kita laksanakan dalam kehidupan kita sehari-hari. Bila kita laksanakan dalam kehidupan kita sehari-hari, maka itu yang katakan tarikah. Tarikah itu jalan. Syariat dah kita jalani, dah kita tempuhi. Jadi syariat mengikut pengertian yang pertama ini adalah wajib. Tetapi ada satu lagi tarikah mengikut pengertian yang kedua, itu sunat saja. Setengah ulama mengatakan sunat. Iaitu yang adanya tarikah-tarikah Naqsyabandiyah, Muhammadiyah, Ahmadiyah, Syazaliyah, Samaniyah, Ghazaliyah, Qadariyah, Khalidiyah. Walaupun ada setengah orang kondem itu dan sebagainya, itu lain dia punya masalah. Tapi kalau kita lihat sejarah pertumbuhan tarikat dan siapa yang mengamalkannya, banyak ulama-ulama besar, orang-orang yang salih, orang yang mutakin zaman dulu yang terlibat dengan soal tarikat-tarikat yang saya sebut tadi. Semua itu sah belaka. Jadi kita mengamalkan wirid-wirid yang tertentu, tasbih-tasbih yang tertentu, tahmid-tahmid yang tertentu, selawat-selawat yang tertentu, doa-doa yang tertentu secara terikat, secara yang sudah disusun dan diatur, yang kita terima berselah-selah daripada orang-orang sebelum kita. Itu hanya sunat saja. Itu saja sunat, tak wajib. Kalau kita nak berzikir, berwirid tanpa melalui tarikat-tarikat yang saya sebut tadi, secara kita petik sendiri, kita baca Al-Quran, ada ayat-ayat yang tertentu kita nak baca, Yasin ke, Suratul Muluk ke, Suratul Duhan ke, kita nak baca, kita nak jadikan amalan tetap hingga jadi wirid. Begitu je kita tengok hadis, kita faham sedikit sebanyak, melihat hadis, memahami hadis, kita tengok ada tasbih-tasbih, tahmid, tahlil, selawat doa-doa yang tertentu yang kita baca, nak kita jadikan amalan tetap hingga jadi wirid. Kita pun amalkan, boleh juga, tak salah. Jadi tarikah mengikut pengertian yang kedua sunat dia. Tapi tarikah mengikut pengertian yang pertama seperti mana saya ulas tadi, wajib. Sebab apa? Itu syariat yang kita tempuh, yang kita laksanakan dalam kehidupan kita. Kalaulah tarikah mengikut pengertian yang pertama tidak wajib, malah umpamanya kita belajar bab sembahyang, hai hebat, boleh mengarang tentang bab sembahyang, boleh buat buku tebal-tebal tu, dia menulis tentang sembahyang bagian, tapi tak sembahyang. Dia belajar bab puasa tapi tak puasa. Dia belajar bab jihad tapi tak berjihad. Belajar bab zakat, hai halus, detail sampai dapat PhD lah di bidang zakat, tapi tak keluar zakat. Walaupun dah wajib pada dia mesti mengeluarkan zakat. Oh, dia dah belajar bab haji. Bukan saya dah belajar, dah faham, boleh mengarang tebal-tebal itu kitab bab haji yang dia tulis, sampai dapat PhD di bidang haji lah, di bidang ilmu tentang haji dah dapat degree PhD. Tapi dah cukup syarat, dah lama cukup syarat, tak naik haji juga. Oh, itu membahayalah. Mana boleh.
Sebab tarikah mengikut pengertian yang utama, syariat yang kita faham, yang kita laksanakan dalam kehidupan